bín gachtais duine páirteach sa trá agus is spraile mission mar tá scéal hain le inseach de gach duine. Fáilte ród go dtíon chlár Aistí ón air. A seo go ceann dahad nómat nó mar sin, Your meascán de thuairimí, de haithí síl is de chuoine cín, ó scríóirí nua agus aitheanta a réan. So time taifeadadh sá le duine nó beirt a bheith páirteach is fearr an bliana seo agus tá sé déanta go mé raibh blianta nós de Raidió na Gaeltachta dar a bharm Aistí ón air agus deise tá ann deise thuairt do lochtéisteach an Raidió PC nua-scríofa chluisint agus is deise tá ann do dhaoine ar mian nó bheith scríomh nó tá scríomh hena hain Aistí Raidió scríomh do Raidió na Gaeltachta. Buine má na haibh le camerá. So time ansá sa raine I maith an áil Mas féidir le bheith fuaime thuirtam. So nuair tá tú héanaar de chumpóir de Catherine Bhfuil just chun le bheith fuaime thuirtam, you know? Okay. Fuair mé clócha marún ón ráile sa siopa agus chur mé orra mé. Dardaigh mé an thuda agus daisc mé beanna an chlócha mór haimpel orm. Bhí mé me bháil de phobal na carach anis. Is áling am na haistí a léamh nuair a hagann siad isteach agus an son nuair a hagann siad chun bathaigh nuair a bhíon an taifeadadh a dhéanamh chomá is. Dág mé an clócha ar ais ar an ráile agus duine mé ar an mlíon fethe cethar. Is rud áling a tán, rud ag an uair mar sin a chluisint. Tá taithí saoil éagsúla go nGaeilge agus tuiscintí éagsúla go nGaeilge. Agus más piece of fiction in town, más garscéal, nó más piece of focail láirthe, nó cuoine cín, nó péród is áling an rud é cinál go deirfá tápéis an chinna déanamh mar deirfá de seans go raing amach chomh le daoine chun iad a hafna ag a bailithe. So is rud an iasca sin aber seachad a caintle ar a bhón nó péród ag mechan deis bualadh leo chomá. So tá píosa go háling, ní léon sé chluisint ribh seo. No. So is tá na focail tá scrite go háling ar fád, so just túair deis den éistóir an scéal a chluisint. Is scéal atá in sin na go den éistóir. Fuair mar dúsbar just a cinnte go an microphone a gobar agus go sé taifeadadh agus mar sin de. Mé sin in nachcead nó más féidir agus fécha mé chun is mar atá an uaim an sathagam. So beidir is mai léon tún Aberdéarigh mar deirfá, yeah. Tá níos mú Camrí i ngachtaí ná mar tá daoine na léitheanta seo. É sin ráite is cinnte go marann sé mar cathbhaimsre úntach. Dún téigh ar saimlóthe le hir. Sin go húntaach líam. Go míl mágad, agus go míl mágad is sin scríomh agus an chopanté. Ardar. Bhí sin go húntaach ar fad, bhí sé go háling bualadh le líam sa péal ríist. Agus le Catherine Foley chomá agus na scéalta sin na chlosmhacha agus na taifeadadh dhéanamh an sa rain sna déise tá sé go háling a bheith meascán phobal. Beag an fille ar chasla inis chun na písaí seo a chur an agar mar dearfá a chuir dúspáire chuid dul seacha dam gar a bháin mar tá uaig sagartá lara go gom.